Om Namo Bhagavate Sri Aurobindaya. Om Anandamayi. Om Chaitanyamayi. Om Satyamayi. Om Parame. Om Peace, Peace, Peace. Peace to the mind, peace to the vital, peace to the physical, peace to the emotions, peace to all. Savitri, Book 10, Book of the Double Twilight, Canto 1, The Dream Twilight of the Ideal, page 603. But nothing there was fixed or stayed for long. No mortal feet could rest upon that soil. No breath of life lingered embodied there. In that fine chaos joy fled dancing past, and beauty evaded settled line and form, and hid its sense in mysteries of hue. Yet gladness ever repeated the same notes, and gave the sense of an enduring world. There was a strange consistency of shapes, and the same thoughts were constant passers-by, and all renewed unendingly its charm, alluring ever the expectant heart, like music that one always waits to hear, like the recurrence of a haunting rhyme. One touched incessantly things never ceased, a skirt of worlds invisibly divine, as if a trail of disappearing stars there showered upon the floating atmosphere colors and lights and evanescent gleams that call to follow into
a magic heaven, and in each cry that fainted on the ear, there was the voice of an unrealized bliss. And adoration reigned in the yearning heart, a spirit of purity, an elusive presence of fairy beauty, and ungrasped delight, whose momentary and escaping thrill, however unsubstantial to our flesh, and brief even in imperishableness, much sweeter seemed than any rapture known, earth or all-conquering heaven can ever give. Heaven ever young, and earth too firm and old, delay the heart by immobility. Their raptures of creation last too long. Their bold formations are too absolute, carved by an anguish of divine endeavor. They stand up sculptured on the eternal hills, or quarried from the living rocks of God, win immortality by perfect form. They are too intimate with eternal things, vessels of infinite significances. They are too clear, too great, too meaningful. No mist or shadow soothes the vanquished sight, no soft penumbra of incertitude. These only touched a golden hem of bliss, the gleaming shoulder of some godlike hope, the flying feet of exquisite desires. On a slow trembling brink between night and day, they shone like visitants from the morning star, satisfied beginnings of perfection, first tremulous imaginings of a heavenly world.
They mingle in a passion of pursuit, thrilled with a spray of joy, too slight to tire. All in this world was shadowed forth, not lined like faces sleeping on a fan of fire, or shapes of wonder in a tinted blur, like fugitive landscapes painting silver mists. Here vision fled back from the sight alarmed, and sound sought refuge from the ear's surprise, and all experience was a hasty joy. The joys here snatched were half forbidden things, timorous soul bridles, delicately veiled, as when a goddess' bosom dimly moves to first desire, and a white soul transfigured, a glimmering Eden crossed by fairy gleams, trembles to expectation's fiery wand. But nothing is familiar yet with bliss. All things in this fair realm were heavenly strange, in a fleeting gladness of untired delight, in an insistency of magic change, past vanishing hedges, hurrying hints of fields, mid swift escaping lanes that fled her feet, journeying she wished no end, as one through clouds travels upon a mountain ridge, and hears arising to him out of hidden depths sound of invisible streams. She walked besieged by the illusion of a mystic space, a charm of bodiless touches felt and heard, a sweetness as of voices high and dim, calling like travelers upon seeking winds, melodiously with an alluring cry.
as if a music old yet ever new, moving suggestions on her heartstrings dwelt, thoughts that no habitation found, yet clung with passionate repetition to her mind, desires that hurt not, happy only to live, always the same and always unfulfilled, sang in the breast like a celestial love. Thus all could last, yet nothing ever be. In this beauty as of mind made visible, dressed in its rays of wonder Satyavan, before her seemed the center of its charm, head of her loveliness of longing dreams, and captain of the fancies of her soul. Even the dreadful majesty of death's face and its sombre sadness could not darken nor slay the intangible luster of those fleeting skies. The sombre shadow, sullen, implacable, made beauty and laughter more imperative. Enhanced by his grey, joy grew more bright and dear. His dark contrast edging ideal sight deepened unuttered meanings to the heart. Pain grew a trembling undertone of bliss, and transience immortality's floating hem. A moment's robe in which she looked more fair, its antithesis sharpening her divinity, a comrade of the ray and mist and flame, by a moon bright face, a brilliant moment drawn. Almost she seemed a thought mid floating thoughts, seen hardly by a visionary mind amid the white inward musings of the soul, half vanquished by the dream happiness around. Awhile she moved on an enchantment's soil, but still remained possessor of her soul. Above, her spirit in its mighty trance saw all
but lived for its transcendent task, immutable like a fixed eternal star. Canto 2, page 607. The Gospel of Death and Vanity of the Ideal. Then pealed the calm, inexorable voice, abolishing hope, cancelling life's golden truths. Fatal its accents smote the trembling air. That lovely world swam thin and frail, most like some pearly evanescent farewell gleam on the faint verge of dusk in moonless eves. Prisoner of nature, many visioned spirit, thought's creature in the ideal's realm, enjoying thy unsubstantial immortality, the subtle, marvelous mind of man as fiend. This is the world from which thy yearnings came. When it would build eternity from the dust, man's thought paints images, illusion rounds, prophesying glories it shall never see. It labors delicately among its dreams. Behold this fleeing of light tasselled shapes, aerial raiment of unbodied gods, a rapture of things that never can be born. Hope chants to hope a bright, immortal choir. Cloud satisfies cloud, phantom to longing phantom. Lean sweetly, sweetly is clasped, or sweetly chased. This is the stuff from which the ideal is formed. Its builder is thought, its base the heart's desire, but nothing real answers to their call. The ideal dwells not in heaven, nor on the earth, a bright delirium of man's order of hope,
drunk with the wine of its own fantasy. It's a brilliant shadow's dreamy trail. Thy vision's error built the azure skies. Thy vision's error drew the rainbow's arch. Page 608. Thy mortal longing made for thee a soul. This angel in thy body thou callest love, who shapes his wings from thy emotions' hues. In a ferment of thy body has been born, and with the body that housed it, it must die. It is a passion of thy yearning cells. It is flesh that calls to flesh to serve its lust. It is thy mind that seeks an answering mind, and dream awhile that it has found its mate. It is thy life that asks a human prop to uphold its weakness lonely in the world, or feeds its hunger on another's life. A beast of prey that pauses on its prowl, it crouches under a bush in splendid flower to seize a heart and a body for its food. This beast thou dream'st immortal and a god. O human mind, vainly thou torturest an hour's delight to stretch through infinity's long void and fill its formless, passionless gulfs, persuading the insensible abyss to lend eternity to perishing things, and trickest the fragile moments of thy heart with thy spirit's feint of immortality.
In his heart it shines, rejected by his life, immutable, bodiless, beautiful, grand and dumb. Immobile on its shining throne it sits. Dumb it receives his offering and his prayer. It has no voice to answer to his call, no feet that move, no hands to take his gifts. Aerial statue of the nude idea, virgin conception of a bodiless God. Its light stirs man, the thinker, to create an earthly semblance of diviner things. Its hued reflection falls upon man's acts. His institutions are its cenotaphs. He signs his dead conventions with its name. His virtues don the ideal sky robe and a nimbus of the outline of its face. He hides their littleness with the divine name, yet insufficient is the bright pretense to screen their indignant and earthly make, to screen their indigent and earthy make. Yet insufficient is the bright pretense to screen their indigent and earthy make. Earth only is there and not some heavenly source. If heavens there, are they or veiled in their own light? If a truth eternal somewhere reigns unknown, it burns in a tremendous void of God. For truth shines far from the falsehoods of the world. How can the heavens come down to unhappy earth, or the eternal lodge in drifting time? How shall the ideal tread earth's dolorous soil, where life is only a labor and a hope, a child of matter and by matter fed, a fire flaming low in nature's grate, a wave that breaks upon a shore in time, a journey's toilsome trudge with death for goal? The avatars have lived and died in vain. Vain was the sage's thought, the prophet's voice. In vain is seen the shining upward way.
Earth lies unchanged beneath the circling sun. She loves her fall and no omnipotence her mortal imperfections can erase. Force on man's crooked ignorance, heaven's straight line, or colonize a world of death with gods. A traveler in the chariot of the sun, high priestess in thy holy fancy's shrine, who, with the magic ritual in earth's house, worshippest ideal and eternal love. What is this love thy thought has defied, this sacred legend and immortal myth? It is a conscious yearning of thy flesh. It is a glorious burning of thy nerves. A rose of dream splendor battling thy mind, a great red rapture and torture of thy heart. A sudden transfiguration of thy days it passes, and the world is as before. A ravishing edge of sweetness and of pain, a thrill in its yearning makes it seem divine. A golden bridge across the roar of the years, a cord tying thee to eternity. And yet, how brief and frail, how soon is spent this treasure, wasted by the gods on man. This happy closeness as of soul to soul, this honey of the body's companionship, this heightened joy, this ecstasy in the veins, the strange illumination of the sense. If Satyavan had lived, love would have died. But Satyavan is dead, and love shall live. And little while in thy sad breast, until his face and body fade on memory's wall, where other bodies, other faces come. When love breaks suddenly into the life, at first man steps into a world of the sun. In his passion he feels his heavenly element, but only a fine sunlit patch of earth, the marvelous aspect took off heaven's outburst. Page 611. The snake is there and the worm in the heart of the rose. A word, a moment's act can slay the god. Precarious is his immortality. He has 1,000 ways to suffer and die. Love cannot live by heavenly food alone.
Only on sap of earth can it survive. For thy passion was a sensual want refined, a hunger of the body and the heart. Thy want can tire and cease or turn elsewhere, or love may meet a dire and pitiless end by bitter treason, or wrath with cruel wounds separate, or thy unsatisfied will to others depart when first love's joy lies stripped and slain. A dull indifference replaces fire, or an enduring habit imitates love. An outward and uneasy union lasts, or the routine of a life's compromise. Where once the seed of oneness had been cast into a semblance of spiritual ground, by a divine adventure of heavenly powers, two strive, constant associates without joy, two egos straining in a single leash, two minds divided by their jarring thoughts, two spirits disjoined, forever separate. Thus is the ideal falsified in man's world. Trivial or somber disillusion comes. Life's harsh reality stares at the soul. Heaven's hour adjourned flees into bodiless time. Death saves thee from this and saves Satyavan. He now is safe, delivered from himself. He travels to silence and felicity. Call him not back to the treacheries of earth and the poor petty life of animal man. In my vast tranquil spaces, let him sleep in harmony with the mighty hush of death, where love lies slumbering on the breast of peace. சாவித்ரி மகா காவிய சாரம் தமிழில் ஸ்ரீ எம்.பி. பண்டிட் அவர்களின் கருத்து தமிழாக்கம் செய்யப்பட்டது. சர்க்கம் 2. முடிவில்லா இரவில் பயணமும் இருட்டின் தலைவனின் குரலும் அவற்றின் தொடர்ச்சி. சாவித்திரி பதில் கூறுகிறாள். அஞ்ஞான இரவின் கொடிய பொய்யாக உள்ள சாஸ்வதமான இறைவனை
இரக்கமின்றி எள்ளி நகையாடும் மரணதேவனே, உமக்கு ஒருபோதும் நான் தலை வணங்கேன். எனது சக்தியின் அமரத்துவத்தை நான் நன்கு அறிந்துள்ளேன். யாசகம் கேட்கும் ஒருத்தியாக நான் உமது வாயிற்படியில் நிற்கவில்லை. எனது உழைப்பாற்றல் போரிடும் கடவுளரின் உழைப்பாற்றல். வரம் தந்தேயாக வேண்டுமென்று நீர் கருதினால், சத்தியவான் அவருடைய குழந்தை பருவத்தில் விரும்பியது அனைத்தையும் தந்தருளுமாறு கேட்கிறேன். மரணதேவன் ஏனத்துடன் சத்தியவானின் தந்தைக்கு இழந்த அவருடைய அரச போகங்களையும் கண் பார்வையும் திரும்பி அளித்து, அதன் பின் சாவித்திரியை பூவுலகிற்கு விரைவாக திரும்பிச் செல்லுமாறும், இல்லையெனில் அவளால் மீறப்பட்டுள்ள சட்டங்களின் சீற்றத்திற்கு அவள் ஆளாக வேண்டியிருக்கும் என்று எச்சரிக்கிறார். சாவித்திரி இருமாப்புடன் பதில் கூறுகிறாள், நான் இரவாதவள். சட்டத்தின் கண்களுக்கோ விதியின் பார்வைக்கோ நான் பயப்படவில்லை. இறைவனிடம் அழைத்து செல்லும் பூமியின் பாதையினூடாக அவருடன் செல்ல சத்தியவானை எனக்கு திரும்பித் தாரும். இல்லையெனில் வழியில் எனக்கு எது நேர்ந்தாலும் சரி, உம்மை பின்தொடர்ந்தே தீருவேன். யமதர்மராஜன் அசைந்து கொடுக்கவில்லை. அவர் ஏனமாக உரக்க கூறுகிறார், நீ மாளும் தன்மையுடைய மானிட பிறவி மட்டுமே என்பதை மறந்துவிட்டாயா? மரணதேவனாகிய நானே அனைத்தையும் படைத்து அனைத்தையும் அழிக்கிறேன். நானே பரிசளிக்கிறேன். நானே தண்டிக்கிறேன். பழிக்கு பழி வாங்கும் தெய்வ மகளிர் உன்னை தாக்காதிருக்க உடனே இங்கிருந்து ஓடிப்போ. அதே இகழ்ச்சியுடன் சாவித்திரி கூறுகிறாள், உமது கற்பனையில் உருவாகியுள்ள இறைவன் அல்ல என்னுடைய இறைவன். அனைத்து துயரங்களையும் இன்னயத்துடன் தாங்கும் அன்பே எனது இறைவன். தவிர்க்க முடியாத வலிமையுடன் ஈர்க்கும் அவருக்கு என் வாழ்க்கையை அர்ப்பணித்து விட்டேன். அவர் ஒப்பாரும் மிக்காரும் இல்லாதவர். மரணதேவனே, அவர் உன்னுடைய பிரபஞ்சத்தை புதிதாக உருவாக்குவார். சிறிது நேரம் அம்மூவரும் அந்த தடமற்ற இரவில் மௌனமாக பிரயாணம் செய்கின்றனர். மறுபடியும் யமதர்மராஜன் கூறுவார், கதிரவன் ஒளி தங்கு தடையின்றி படும் பூமியின் சேற்றில் ஒரு மின்னும் நுரையான நீ அமரத்துவத்திற்கு உரிமை கொண்டாடுவாயா? நான் ஒருவனே சாஸ்வதமானவன். நானே எல்லையற்ற பெரும் பரப்பு. நானே கடவுள். என்னையல்லால் மற்றும் ஓர் தெய்வம் இல்லை. என்னை தவிர மனிதனுக்கு உதவக்கூடியவர் யாரும் இலர். நானே அவனுடைய முடிவான புகலிடம். அனைத்தையும் சாட்சியாக நின்று பார்த்து கொண்டிருக்கும் தனி முதலான பரம்பொருள் ஒருவர் இருந்தாலும் கூட, சத்தியவானோ சாவித்திரியோ அவருக்கு அருகில் உளராக இருக்கவில்லை. அங்கே அன்போ காலமோ தூரமோ எதுவுமே கிடையாது. சத்தியவானை மற. நீ மட்டும் தனியாக உன் ஆன்மாவின் தேவைக்கு ஏற்றவளாக மரணதேவனாகிய நான் உலக வாழ்க்கையினிடமிருந்து உன்னை மீட்கும் வரை இரு. சாவித்திரி பதில் கூறுகிறாள், மரணதேவனே, நீர் தர்க்க முறையில் வாதிடுகிறீர். நான் வாத பிரதிவாதங்களில் ஈடுபடுவதில்லை. நான் உளேன். நான் அன்பு கொள்கிறேன். நான் செயலாற்றுகிறேன். நான் ஆணையிடுகிறேன். யமதர்மன் பதில் கூறுகிறான், நீ அறிவுபூர்வமாகவும் விஷயங்களை தெரிந்து கொள். அவ்வாறு அறிந்த பொழுதில் அன்பு கொள்வதை நிறுத்தி பொருட்களின் நிலையாமையை ஒப்புக்கொள்வாய். சாவித்திரியின் பதில், எக்காலத்தும் அன்பு செலுத்திய பின்னர்தான் நான் அறிவேன். என்னிடத்தேயுள்ள அன்பு எல்லா மாற்றங்களுக்கு பின்னால் உள்ள மாறாத மெய்மையை அறிந்துள்ளது. வானுலகில் உள்ளவனை, எல்லாவற்றையும் விஞ்சி மேம்பட்ட இறைவனை, இப்பிரபஞ்சத்தின் தலைவனை, உள்ளத்தமர்ந்திருக்கும் உத்தமனை நான் அறிவேன்.
எனது வருகை இறைவனுடைய ஆற்றலின் ஒரு அலை அதிர்வென்பதை நான் அறிவேன். உம்மை வெற்றி கொள்வதற்காகவே மனிதன் மனதுடனும் இதயத்துடனும் பிறந்துள்ளான் என்பதையும் நான் அறிவேன். மறுபடியும் மரணதேவன் பதில் ஏதும் கூறவில்லை. சாவித்திரியால் கட்டாயப்படுத்தப்பட்டு அம்மூவரும் படிப்படியாக மறைந்து கொண்டிருக்கும் அந்த நீண்ட நெரும் இரவினூடாக மெல்ல நகர்ந்து செல்கின்றனர். காண்டம் 10 இரட்டை வைகறை மெல்லொளியின் காண்டம். சர்க்கம் 1. லட்சிய கனவுலகின் வைகறை மெல்லொளி. இந்த ஒன்றுமில்லாத நாட்டில் ஒளியற்ற தரிசு நிலங்களினூடாக அவர்கள் எந்த இலக்குமின்றி போகிற போக்கில் செல்கின்றனர். ஒரு மங்கலான ஒளிக்கதிர் அவர்களை தொடர்கிறது. துணிந்து வாழவும் எண்ணவும் உரிமை எடுத்து கொண்டதற்காகவும் தெய்வீகமான நிலை எய்த துணிந்த பாவத்திற்காகவும் சாவித்திரி ஏற்ற தண்டனையை பெற்றேயாக வேண்டுமென்று தோன்றுகிறது. அச்சந்தரும் அந்த இருளில் இயற்கையில் உள்ள உணர்வு, உணர்வற்ற தன்மையின் மீது பொறிக்கப்பட்டிருந்த நித்திரையின் முத்திரையை உடைத்து முதன்முறையாக கிளர்ச்சி செய்ததற்கு அவள் செய்யும் பரிகாரமாக சாஸ்வதமான இரவின் முழு தூளாக அலைந்து திரிய வேண்டுமென்ற தண்டனைக்கு அவள் ஆளாகியுள்ளாள். இவ்விளைவுகளின் மூல காரணம் மாயையே. ஆனால் மாயை தனி முதலான இறைவனின் முகத்தை மறைத்திருக்கும் ஒரு திரையே. ஒரு மறைவியலான மெய்மை இந்த மாபெரும் உலகத்தை உருவாக்கியுள்ளது. அகமுரண்பாடுடைய நேர் எதிர்மறைகளை சாதனமாக கொண்டு வினையாற்றுவிக்கும் விவேகம் ஒன்று உள்ளது. நாம் ஒளியால் தோற்றுவிக்கப் பெறுகிறோம், ஒளியிடமே செல்கிறோம். மெல்ல அந்த இருள் விலகுகிறது. எதிர்த்து போரிடும் வைகறை தோன்றுகிறது. சாவித்திரி ஒரு புதிய சந்தோஷமான அரைகுறையாக ஒளியூட்ட பெற்ற உலகில் தான் உள்ளதை உணர்கிறாள். அங்கு எல்லாமே தெளிவாக தெரியாத காட்சிகள், உறுதியற்ற உள ஆற்றல்கள், தெளிவாக கேட்காத இன்னிசைகள், புரியாதபடி திகைக்கச் செய்கின்ற உருவங்கள் என உள்ளன. அங்கு எதுவுமே உறுதியானதாக இல்லை, எதுவுமே நிலைத்திருப்பதில்லை. இருந்த போதிலும் அங்கே வடிவங்களிடையே ஒரு விசித்திரமான ஒத்திருக்கும் தன்மை உள்ளது. நில உலகத்திற்குரியதில்லாத ஒரு இனிமை, ஒரு கவர்ச்சி அங்கு இருக்கிறது. அது வசியமும் விரைவில் மறைகிற மகிழ்ச்சியையும் நிறைந்த உலகம். சாவித்திரி இந்த மண்டலத்தினூடாக உடலற்ற தொடுகைகள், மயக்கும் ஆரவாரங்கள், அடாத முறையில் நுழையும் எண்ணங்கள், தீங்கிற்குட்படுத்தாத ஆசைகள் இவற்றால் திரண்டு வளைத்து கொள்ளப்பட்டு நடக்கிறாள். அங்கே சத்தியவான் இந்த கவர்ச்சி கூறின் மையமாக இருக்கிறான். மரணதேவனுடைய முகத்தின் அச்சந்தரும் கம்பீரமான தோற்றம் கூட மனதால் பற்ற முடியாத வான்முகட்டின் இந்த அழகொளியை எந்த விதத்திலும் பாதிக்கவில்லை. மிதந்து கொண்டிருக்கும் எண்ணங்களிடையே உள்ள ஒரு எண்ணம் எப்படி மிக சிறியதாக காணப்படுமோ அவ்வாறே சாவித்திரி கிட்டத்தட்ட மிக சிறியவளாக காணப்படுகிறாள். ஆனாலும் அவள் இப்பயணத்தின் முழுதூடாக தன் ஆன்மாவை உடமையாக பெற்றிருக்கிறாள். மேலே இருந்து அவளுடைய ஆன்மா அனைத்தையும் கண்காணித்து தன்னுடைய உயரிய பணியை செய்து முடிக்க ஒரு நிலைத்த நிலைப்பேருடைய மாறாத நட்சத்திரம் போன்று காலத்தை கழித்து கொண்டிருக்கிறது.
ஸ்ரீ அரவிந்த அன்னைக்கு பிரார்த்தனை. அன்னையே, சாவித்ரி என்னும் இந்த உயரிய வார்த்தைகளின் மூலமாக தங்களின் அன்பையும் அரவணைப்பையும் நாங்கள் நொடிதோறும் உணர்கின்றோம். எங்களுக்குள் உங்களுடைய அன்பு, உங்களுடைய நெருப்பு கொழுந்துவிட்டெரியுமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். நாங்கள் அனைவரும் கூடி நாங்கள் எழுப்பும் குரல் இந்த ஆரோவில் என்னும் பூமியிலிருந்து எழுப்பப்படும் குரல் எங்கள் அனைவரையும் தங்களின் அன்பு கரங்களால் அணைத்து எங்களை என்றென்றும் உங்களுடைய பாதார விந்தங்களில் பணித்திருக்குமாறு பிரார்த்திக்கின்றோம். நன்றி அன்னையே. Thanks for being with me. I request everyone to join in the 9 சாதகர்களின் நினைவுகள். Thank you.